Ororege Samidoh ni akorwo agitegura Karen Nyamu na Karen eritwo ihinda ni ikinyu atige gutinda agiprove ati she is in a good relationship na Samidoh. Akenya macoka thutha na makorwo makionania uria Karen ariwe utumite maundu makinye haria makinyite ni kuona akoragwo agicumikia andu ka relationship gake na Samidoh na agakorwo akiiga maundu mothe nenda-ini. Ndeto ino yukite thutha wa Samidoh kuruga Karen Nyamu Petro Yesu Yohana. Tushoke thutha hanini, what has been happening? Samidoh ugite Karen alikuwa tu anatafuta pepo. Furthermore, Samidoh posted this photo na gikombe kia bia kuria arakorirwo agitag arata ake Kajei na Waweruyu, akionania ati we na arata ake makenanagira na njohi muthemba wa bia no ti njohi mithemba teyo. Na kiuria kia fans ni why Karen Nyamu posted the receipt kuonania ma ni agurire njohi yo na aguragira Samidoh. What we can say is she's the only one ungimenya why she did that. After video ya Suga Sabi tukoretwo tugieterera Samidoh a defend Karen Nyamu publicly, but he's doing none of that. In fact, Samidoh akoretwo akigeria kuruga image eno ya social media regarding relationship yake na Karen Nyamu. And yesterday ni arakorirwo agikushon ashabiki ake akimera matigakorwo magitikia maundu mothe maraikio guku nenda-ini, akiruga image yo makiria augete yeye na miaka yake midogo sio mubaba wa mtu. In fact, arauga yeye ni one man guitar. Tugitaura, that statement means I am a one man woman. Ni wa mutumia omwe. Fans matigwa na shuria makeria why Karen Nyamu has been shouting yeye ni Karen wa Samidoh, kana ni makere maikara na Samidoh makadiscuss that, kana gitumi gia Samidoh gukorwo akiruga Karen Petro Yohana ororimwe guku nenda-ini. Ririkana Karen Nyamu akigura njohi said ni ya mubaba wake. This is what Samidoh had to say about kuitwa mbaba. Akorirwo agicokeria Marion Wachira uria kumwirite mubaba wa Karenzo na Eddie. Na Samidoh era Marion Wachira, mimi mtoto mdogo tu, one man guitar, nimefika miaka ya kuitwa mbabas? A question mark. Na akorwo agitheka muno. Karen ni akorirwo agipost agiteta akiuga we ndakorirwo akigweta ritwa ria mundu na ugite tu mbabas, insinuate ati mbabas ari Samidoh no akorwo aguragira njohi yo baby daddy wake ucio ungi, akiuga we ndari baby daddy o Samidoh tu, ni ari baby daddy ungi. Akiurio gitumi kiria atapostaga baby daddy ucio ungi wake, akiuga huyo ni ex na hawezi post kana mundu ndapostaga ex wake. No mothe ni akorwo agicontradict rege, akiuga ati yeye hakuwa na maanisha mbabas ni Samidoh, alikuwa na maanisha mbabas can be either Samidoh or the other baby daddy. No Samidoh ni okakuruga ningi akiuga ati we ti mbaba wa mundu na miaka yake ni minini na ndagirirwo gwitwo mbabas ni mundu. Tugukinyia ndeto icio hau, but continue sampling some of the comments ikorirwo igeikio ni mashabiki a Samidoh riria agikorwo akiuga ati he is a one man guitar. Make sure to watch in our next one, subscribe and turn on your notification.